တကယ်တကယ်ပဲဒီမှာလာပြီးတော့မှဝတ်ပြုကိုးကွယ်ရတာဘုရားပြုတဲ့ဂျေစုတသက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်အာမင်ဒီနေ့တော်တော်များများကိုးကွယ်ခြင်းအစီအစဉ်တွေဖြတ်ရတယ်ဒါမဲ့ဆရာမတို့ကိုးကွယ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ဘာဆရာမဘာလုပ်ချင်လဲဆိုရှိတဲ့နေရာမှာပဲလက်ခုပ်သီးပဲဘုရားကိုဂျေစုတင်ရအောင်ဆရာမတစ်နှစ်သုံးလို့ပြောပြီဆိုရင်လေ Thank you Jesus Thank you Jesus နော် 1 2 3 ယေရှုဘုရားဂျေစုတင်နေ Thank you Lord Thank you Lord ကိုရောကိုသိဂျေစုတင်နေဒီနေ့ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခွင့်ရလို့ဂျေစုတင်နေဒီနေ့ချီးမွမ်းခွင့်ရလို့ဂျေစုတင်နေသမီးတို့ဒါတို့ဒီမှာစုဝေးပြီးတော့မှကိုရောနာမကိုချီးမြှောက်ခွင့်ရတော့ကြောင့်ဂျေစုတင်နေယေရှုဘုရားကိုရောကိုကိုးကွယ်ခွင့်ရလို့ဂျေစုတင်နေကိုရောပြန်လာမယ်ဆိုတော့ကိုယုံကြည်ပြီးတော့မှစုဝေးခွင့်ရတော့ကြောင့်ဂျေစုတင်နေယေရှုနာမကိုပဲချီးမြှောက်တယ်ယေရှုနာမသမီးတို့အလဲမှာချီးမြှောက်ခြင်းရှိစေပါယေရှုနာမကဘာအဆက်ဆက်ဘုံကြီးစေပါလွတ်မြောက်စေတဲ့နာမကျမ်းမာစေတဲ့နာမအိုးခိုးလုံးထိုက်တဲ့နာမလွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့အမြဲတမ်းလမ်းပြနေတဲ့နာမယေရှုနာမကိုချီးမြှောက်လေဒီနေ့ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းရတဲ့အတွက်ကိုရောကိုအထူးပဲဂျေစုတင်ပါတယ်ကိုရောရဲ့နာမကိုကောင်းချီးပေးလေချီးမြှောက်တဲ့အခါမှာယေရှုခရစ်တော်၏နာမ၌ချီးမြှောက်လေဆုတောင်းပါ၏အာမင်ဖျားကောင်းကြီးပေးပါစေပြန်ထန်ရအောင်လို့ဆရာမမနက်ကလုံခြုံတော့လမ်းအကြောင်းကိုဝေငှသွားတယ်ညနေပိုင်းအဲ့ဒီအကြောင်းအရာလေးကိုပဲဆက်ချင်ပါတယ်လို့မနက်ကလုံခြုံတော့လမ်းအကြောင်းပြောပေမဲ့ဒီခေါင်းစဉ်လေးအကြောင်းပြောပေမဲ့ဒီအကြောင်းအရာအแทးဥတော်မရောက်လိုက်ဘူးဆရာမခုနှစ်ချက်ကလေးနဲ့ပြောပြချင်ပါတယ်လို့လုံခြုံတော့လမ်းဒီနေ့ဒီကဘာကြီးကတို့တွေအများနဲ့နေရမယ့်အရာမဟုတ်နေရမဟုတ်ကို့မှာပန်းနိုင်ရှိတာဖြစ်တယ်အာမင်အိမ်ရှိတာဖြစ်တယ်ခမဲတော်ကနေစရာအိမ်ပြင်ထားတယ်အဲ့ဒါကတို့ရဲ့ပန်းနိုင်အဲ့ဒါကအိမ်ဖြစ်တယ်ဒီကဘာလောကကြီးကလန်းခီးပဲဖြစ်တယ်ဗာလဲလန်းခီးပဲဖြတ်သွားရတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီကဘာလောကကြီးမှာဒီလန်းခီးကိုသွားတဲ့အခါမှာလောကရဲ့အဖြစ်အပျက်တွေကြောင့်ကိုကဘယ်လိုခံစားရလဲမလုံခြုံဘူးနော်အာမခံချက်မရှိဘူးပဝင်းကျင်အသံတွေကြောင့်ဒီလိုခံစားတတ်တယ်ဒါပေမဲ့မဟုတ်ပါဘူးယေရှုခရစ်တော်ကိုယှထားတဲ့သူကဒီလောကလန်းခီးကိုသွားတဲ့အခါမှာလုံခြုံသောလမ်းမှာသွားနေတာဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲသိလားလူတွေသတ်မှတ်တဲ့လူတွေအပြင်ထားတဲ့လမ်းကိုတိုးလျှောက်တာမဟုတ်ဘူးယေရှုခရစ်တော်ဆိုတဲ့လမ်းခီးနဲ့လမ်းခီးပေါ်မှာလျှောက်လန်းနေတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့ဒီလမ်းခီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးဆရာမခုနှစ်ချက်ကလေးကိုပြောခြင်းနဲ့နံပါတ်၁ကခမဲတော်စီသွားတဲ့လမ်းကယေရှုကိုယ်တိုင်ဖြစ်တယ်ယေရှုကလမ်းခီးဖြစ်တယ်အာမင်တို့တွေလျှောက်လန်းနေတဲ့အဲ့ဒီလမ်းအဲ့ဒီခီးကဘသူကိုယ်တိုင်ဖြစ်လဲယေရှုကိုယ်တိုင်ဖြစ်တယ်ရှင်ယောဟန်ခန်းကြီး14အငယ်6မှာအင်္ဂလိပ်လိုကတော့ Jesus is the wayယေရှုကိုယ်တိုင်ကလမ်းခီးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလမ်းခီးပေါ်မှာကိုရောက်နေဖို့အရေးကြီးတယ်အာမင်အဲဆိုတော့ရှင်ယောဟန်ခန်းကြီး14အငယ်6ဆုမအတူတူဖတ်ရအောင်ယေရှုကငါသည်လမ်းခီးဖြစ်၏တမန်တရားလည်းဖြစ်၏အသက်လည်းဖြစ်၏ငါ့ကိုအမိမပြုလင်အဘယ်သူများခမဲတော်ထံသို့မရောက်ရခမဲတော်စီကိုရောက်ဖို့ဘုဒ္ဓအားဖြစ်သွားဖို့လို့လေယေရှုအားဖြစ်သွားဖို့လိုတယ်ယေရှုကိုယ်တိုင်ပြောတာသူကိုယ်တိုင်ကလမ်းခီးဖြစ်တယ်တဲ့အာမင်ဆိုတော့ခမဲတော်စီကိုရောက်ဖို့ပန်းတိုင်ရောက်ဖို့ယေရှုဆိုတဲ့လမ်းပေါ်မှာကိုရှိနေဖို့လိုတယ်ယေရှုဆိုတဲ့လမ်းခီးပေါ်မှာကိုရှောက်နေဖို့လိုတယ်ယေရှုကိုယ်တိုင်ကလမ်းခီးဖြစ်တယ်အာမင်နောက်တစ်ချက်ကြည့်အောင်အဲ့ဒီလမ်းအဲ့ဒီလုံခြုံတဲ့လမ်းဆိုတာဘယ်လိုလမ်းလဲနံပါတ်1ယေရှုကိုယ်တိုင်လမ်းခီးဖြစ်တယ်နံပါတ်2ကငြိမ်သက်ခြင်းလမ်းဖြစ်တယ်အာမင်ယေရှုကိုယပီးရင်ယေရှုကကျွန်တော်ရဲ့လမ်းခီးဖြစ်တယ်ကျမရဲ့လမ်းခီးဖြစ်တယ်လို့ယုံပြီးသွားလို့ရှင်အဲ့ဒီလမ်းဟာငြိမ်သက်ခြင်းလမ်းလည်းဖြစ်တယ်ရှင်လုကာခန်းကြီး89မှာဒီတိုင်းပြောထားတယ်အင်္ဂလိပ်လိုက The Way of Peace ပြောကြည့်ပါဦး The Way of Peace တခြားလမ်းမရှိဘူးခမဲတော်စီကိုရောက်နိုင်တဲ့လမ်းတခြားလမ်းတစ်ခုမှမရှိဘူး The only way အဲ့ဒါ Jesus ပဲအာမင်ခမဲတော်စီကိုရောက်နိုင်တဲ့တလမ်းတိလမ်းကယေရှုခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလမ်းကငြိမ်သက်ခြင်းလမ်းလည်းဖြစ်ပါတယ်လို့လုကာခန်းကြီးသစ်အငယ်89ကိုအတူတူဖတ်ရအောင်မောင်မိုက်နေသိမြင်အရေးထဲတွင်ရှိနေသောသူတို့၌အလင်းပေါ်ထွန်း၍ငါတို့အားငြိမ်သက်ခြင်းလမ်းကိုပြလျက်ရှိသည်အရှိပိုင်းလေးပဲဖတ်မယ်နောက်ပိုင်းဖတ်တော့ငြိမ်သက်ခြင်းလမ်းကိုပြလျက်ရှိသည်အဲ့ဒီလမ်းခီးယေရှုနဲ့အတူတူရှင်ဆန်းပါအဲ့ဒီလမ်းမှာငြိမ်သက်ခြင်းရှိရယ်အာမင်ဆရာမမနက်ကတော့ဒါလေးနည်းနည်းပြောဖို့အချိန်ရသွားတယ်ပြောလိုက်တယ်တကယ်တော့လေကေတင်ခြင်းဆိုတာလေကိုကပိုင်ဆိုင်မှုတစ်ခုရလိုက်တာမဟုတ်ဘူးကိုကအဆင့်အတန်းတစ်ခုပိုင်ဆိုင်မှုကြီးတစ်ခုရလိုက်တာမဟုတ်ဘူးပုပ်ကိုရောမြတ်နဲ့ဆက်နွယ်ပြီးတော့မှတဘဝလုံးရှောက်မယ်လို့အနံလိုက်တာဖြစ်တယ်Hallelujah. ဒါကြောင့် salvation is a relationship. ကယ်တင်ခြင်းဆိုတာဆက်နွယ်မှုတစ်ခုဖြစ်တယ်။ဖခင်ဒီပုပ်ကိုယ်တော်မြတ်လမ်းခရီးဖြစ်တဲ့ယေရှုနဲ့ဆက်နွယ်ပြီးတော့မှဆက်ဆံပြီးတော့မှစကားပြောပြီးတော့မှသူ့ပြောတဲ့အရာကိုနားထောင်တယ်။ကိုပြောတာကိုသူ့နားထောင်တယ်။ Hallelujah. အဲ့လိုဆက်နွယ်ပြီးတော့မှအသက်ရှင်တဲ့ခရီးစဉ်ဖြစ်တယ်။
Amen. So, number two, check the way out. Number two, a dilanga belulane. Attention, Jen Lampede. Amen. English and a new living translation, Temaro, the way of life, Lupiotare. Salan, such out, set them at the Jowly Babarello, Samuel Pachene. Attention, Jen Lango, Piano no Mulemi. Attend all night, solely no Wamiao Jen Quene, Layaro Nama. A same ye, pure Mujin Quen, Shiba E. Attention, Lango, Piano, me. Ye sugar, Lanki, Piet, any lantema, attention, Jen Shide. Tajo, ye sugar, ya be there to Gali. Amira, attend a pianita. Hallelujah. Ye sugar, Lumia Chingo, ya be there to Gali. Hong, attention, Mamulu, a Piajong la, Mamulu. No, Mahobu, Amiago, Shintanita, Tajuanita. The yellow machine tan muso, eh? The cuckoo, gogo, Lamotara, Pile, me. Ame, so attention, Jen Lan, O Piano, Napiade, Lusalan, such out, set there, not Gujia, Namalia Bale. A lin she do lampede. Eddie Lochone Lan, Eddie Yeshu Crit or Pede Lanha, a lin she, Pedoma among. Machine, Peroma Mamu, Amiera, the luncheon sigo, lampyare, lampyate, Salantea, the secu, the young house, and multibida, pete, Englelo, NIV tema, a light on my part. Go to what a lango, Amiera Linzere, Bealu, Bula, Nin Lan Lina. You live, go show me the lamb, Malimu, Mounting, a digbear valley. Lama Pimabo. Lama Pime, Paya Usa Nelan, Yeshu Christ or any lanky poor Shawney, Amena and Lenshi Rapide, Salantia, the Saku, the Anga Samu Payam, Noga Badodi, a geno Cheshima, Miku Pierre, a geno lanky go, Linze Bai, Genoa Lanky or Linze, a Linze Yabale. No go bad door, no go bad door, the yes, the yet go linsey, the boas are linsey, that go ye boa, chilandango linsey, ame, ain't no go bad door, you go gong, oh, ain't no matimatiwa, that made no go bad door, a limpede, amen. So, any lama linsey, no go bad door, pede, not who, number, eh, namanga, no, piozave, number galiqua go pianino, not who, eh, langa blue lale, chinola, bealu, piola, chinola. Jinne lane jere lan be lan shao chin le. Aman tan phi lai bon no. Jere lan hwa lou le ya de, dia lou le ya de. Whatever you like you do. Eh la jere do lan, hote mla. Lu a mya lou ni de lou lai bo. Dai me chan sa shin shin ni pyo tha de. Yeshu Khristo so de lan khi ya blu lan le. Jin do lan phit de de. Matte 9:23 ga ne 24 se mlu phat ya aw. Jin do daga go win ja lo. Pyet si jin do yauk do lan ne daga di. Je won di phit ywe won no tu ro di mya ja yi. Atat shin jin lan do yauk do lan ne daga di. Alun jin myaung di phit ywe twe won no tu ro di ne ja yi. Jin ne daga win. Yeshu Khristo at the carpet. Yeshu Khristo got lanky pity. Then a lanjo shouted to me. I read it. Attention, a lang net the carga, a long jim yawn, eh? Ha, Dalelo Lumio, Dalelo Lumio, Tamari Pupia Medilla. Yeshu let to Tashin a calugum lucheno. Hallelujah, Ame. Any tema lum yawn, eh? Dine, Samuel COVID-19, no coronavirus, ga Unamichini, the Benia Pippi, Jauya, Libe, Pini, Deli, Jonchi, Tuga, Jowlanzi, a Jomshu, Long Chone, Lanky, Temashini, Rapide, Jowlanzi, I'm sure, so in the Amishibu, Tabime, Pinya, the Dine, Dualavare, Logama, Shireka, a Chaturi, Nessasanya, Rapide, Lumu, Tawungule, Tansau Mare, Jim, Jibio, Tabime, Dichema, Tayu, and Lindyam, Chimpiate. Ludaga chow you need a chema, Lure, Artakara, Tainan, Pinny, Kama, Yonji Durega, Ning Tachin, Eddie Ning Tachin Lango Pianyombo. Hallelujah. Ame, Koga, Pinya, the dinner, Losambare, Dodolebe, Tainan, Nere Durego, Mobu, Koshire Lanha, Ning Tachin Lampede, Longchone Lampede, a fashion gen lampede, Pianyo Nine and Piapazil. Italy, US, Doga, Akuro, Dru, Chen Yaubi Bono, Do, Singapore, Mat Kare, a young, thin chap like Delhi, Singapore, Pippi Chen Sassi, a twitch on jaw, thin chap like it, Ha, Singapore, so on, and a polo net in air, Adilo, Adilo Pione to let she barre, Tabi me, Babe Pippi, Jon Tire, Gampo, Losan Rabe, Pime, so be let well, Losan Nekama, a soya, the Patebe Lolo, Lem, Pibu, Piduria, let well be Losan Nekama, a coo joya lago yare. Ram Eraga Chuchu Tintin, Pinsim, Milulai Luli, Idriaja or Duri, Weeba, Way, Dunanga, any Idri Nangangali, see Pinyane, Patalushin, and now Nangama, a Simian Pite.
အဆင့်မြင့်တယ်သူတို့နေရာဒေတာမှာအဆင့်မြင့်မြင့်ရှိတယ်တကယ်ကိုကောင်းမွန်တဲ့နီးပညာတွေနဲ့ရှိနေတဲ့နေရာအထူးပြီးအဲ့မြောက်ပိုင်းကအီတလီမြောက်ပိုင်းကအဲ့ဒီနေရာမှာအဓိကစားဖြစ်တာလေတကယ်တိုင်းပြည်လုံးတကားပိတ်ရတဲ့အထိဖြစ်သွားတာကကြိုတင်ပြင်ဆင်မှုမရှိလို့ ဒီမှာအရှိဖက်မှာအာရှမှာကိုဗစ်-19ဆိုပြီးတိုက်နေတဲ့အချိန်မှာနှပန်းလုံးနေတဲ့အချိန်မှာငါတို့ကဝေးပါကွာအေးစေးပါကွာယူအက်စ်လက်ဒီတိုင်းပဲဒါပေမဲ့ရောက်လာတဲ့အခါမပြင်မစင်ဖြစ်တော့ဒီဟိုမနိုင်မနှင်းနေဖြစ်ပြီးတော့မှတနိုင်ငံလုံးပိတ်ရတယ်ဆရာမအဲ့ဒါကြားရတဲ့အခါမှာငရဲသွားမယ်အသက်ရှင်တဲ့လမ်းဒီယေရှုဆိုတဲ့လမ်းခီးကိုမရွေးရင်အပယ်ငဲမှာဆုံးတက်ရမယ်အချိန်ချင်းကြားနေတ
Then yet the shimuga, go butulesura, a silesura. Go, go a tear up, go butules or a piani. The gelu go up, payata, payata, sisso, and bati dile. When ye a tidy dilame, when ye know ye a tidy, so go go right, payane, tripu, a sentipet to Ripsibasi. Hallelujah. And it's out dinya pimala, mabiotabu, ever ready, pinibasi. The common sense army, a good single boom, a thin or myai, payamishu go arrow. Cooting my pinny. Ye should be an abu yanibila, mamare. We met who cut bait and young lady who bait and young Nila Babbait and Jimam Yau Debu, bait and young, a teacher so me, did a sabom yazwa so me. Ye sugar lunch on yapjede. Ye sugar miko yapjede. Let out Yumji do it to ye bojong name a chain hold the loo. Let the cha yard in it alone yanni, I made a chain hobu. A chain she deep piss him, she deep pity, piss a nook of a dope, your mate chain pity. Let the come at chain pity. Tino la jong, your yam at chain pity, eh, your yammy. Go meet us to Tema, swim you to Tema, Yeshua, Maya, the Busu in Timpionilla, that they can illa. A good job, my pure genore, Yeshua, Apiabe, Lumia, Desurabe, pure genore, a chayam, a pure genoso at the end of Tapsalavasi. I may not good while seven number clip in Biva, no, the girl Shikushi, Apiamavano, not Kuabale, Payati or Lampede, make only majin. Then show me a langa, Payati de Lanla, Payamati de Lanla. Yoba can you nasato unye set the say and set the and yet the sega yoba would to cool on him and me chide jam by calipede sema yangaro a young knit the kere jam by calipede to be jansa jam that kama di jam by galigu or to give lessway putare jam a jam by lipedelu a muro tema a muro tema mobene a good yeshua yomji and the lazy shibi sending it yeshua yom now the kama now damn yao the yet the yet po be the shingo teaching the shingo po chete hallelujah I love gown it pay up chete so yoba and the set don't the say and the set the samaru payao do do le nga doa do lango tiro mu yi sito mu jingo kambima shwekedu nga po le mi chido yago send the side nga shao doa yu jaro mu ya lango malue me shao lai pa yi nga doa do lango tiro mu yi then Kakere chimpia me, gonzare chimpia bello chimme pipi, payati de langu, then shall need up your passi. Then shall need a lan, then tuani de nea. Sulura payama to him, me and bulu pioram hobu. Paya a thi mamma pude lan, a pilan, ninu gin lan, the mam holo shin, paya, manita de lan hema, then shall need as we, a manzo payasi pian le lava. Ame, balu lesuro, go shout de lan, payati de lan, pipo ye jide. So not kua, namakune yawi, no, namakune, so alo susubanga shikuwa, namakune semru paya. Paya pepian or lan, pide. Ame, payati de lan will paya pepian. Payaya tat me up, pepian canne. Han, not a miniatuan, it a dilam ho, do you know? Dilam piao, paya ailu, pepiana, kaya bula, makaya buso, tame ho, do you? Canacana kayale, dilamatuane, mabu dine, dine matuane, dine malone, paya canacana pepiane. Mahoda lone lo maho, the kalija chamatanu, ame, a chamatamu di chamatuatim, manganet chamber, manganeo, yopo, winyan oga lampia lapjede, ame, pe paya pepian and lampia, tutan, can you tongue a chow, samu payao, dualia night, tamrapiago, miama pulo, topulin, ti, lanky rogo, pepian o mumi, payaga, do ye tatumi a lanky go pepian, eh, ti a lanky go paya pepian in apjapasi, paya ma pepian.
Tamamo, pay up, baby, and now go, Macan, ya lau out, then land luenid, so ye. Pay ya land luenid, so in Payaga, Bian lepo, changing corry, Majara, go pilime, didn't piassi le lade, so in a lanky, my pay up, baby, and need it. Wam yaw ya, Payaga le hong, a daluchin, and Malone lupiore, my dudwajin, and Madwane lupiore, Jisro, Chimama, pay up, baby, and need a lamp today. Hallelujah, amen. Any loan at Payane shout that lad up today. No son to Kuabale, no my ship or no. Payane the door lamp today. Amen. Payati de lama go shout there. Paya baby and lama, seppi shout there. Same baby and set shout there. No son or go babe or my shouted at Drillimley. Payane the day lamp or my shinira go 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 Drillalime. Hallelujah. And I go ye panna in Pella Basil. So, Sama canali, canali, Mianelli, Sama. Canali, bien like Bamelo. Go shout near the lango, go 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 cinching the chinney. Pinya shire duga go shout the lango cinchine. Pinya mere duga to meow cinchine. Dinet them betule. To meow cinchinamo, to meow see yenne. Pinya mere dua, eh, dua di lolone, dua, to meow west see yenne rave, to mea jaune be pinna. Pinya shire duga go toare lango cinchine. Hallelujah. Go to our langa, payati de lampsipasi. Pay a baby in the lampsipasi. That's who payan it the de lantema shiara. Think you're the gown. Ame, the payan at the shiara. And the lazy at karma. Tobi suramashi. Piatkin guru putichene. Gurone putuachene. Payane patay and say lo share. Maninya, a semalian who you know about Natoma, Palu lezuro. Eddie, a yari tema pure muire duali. Galagata ku chat had the lube. Payane patay and say moan sow. Payane, payane patade yasu jare. Jansa, a yam pure. Yan shire. Labi me payane de lama. Shinni jatu reali. Ella saluma wow. Jaluma wow. Payaya no kopado. Sinchin luma wow. Payane patay. A yang umwilore. Papilule tila. Payane de lantema. Shinni japsilari. And I go at the tapsilavazilo. And as you see me, the suit, Sama, suit down naga, dishitia at the shinny to the chapasi. The year go, tea like day, go shinny langali, payamanit the day yasuin, but do my piozi amalu, a lulumani geno, Matuajano. Go dola tane be in our Matuaro. Go ain't it tidy gari be me suin of Simo and Zaro. Palu lesuro, payanit the day lama, shinara pure muinide. Eddie at the taco, the tapsa lava, say, Ame, the shichakalu, Samrupiojio, Namatica Bale, Yeshuga Lanki Pede, Nigga, Ningtachin Lampede, Biro Athesian Jin Lampede, Alinshido Lampede, Jinno Lampede, Payati door Lampede, Paya Pepian or Lampede, Paya Nitta door Lampede, Ame, Eddie Lantema, Shin Biroma, the Yajan, Yeshu, and Yanichin Saint Dude Kama, a Chimwan Kanyare Kupiabase. Now, so Nines. Apechene, D langa, long chone lampede. Manaka, Eddie Lantega, Luepo to a twisoundy. Eddie Lantega, show be twatwabu, Honaga thought the gow, Honaga thought the gow, swear sound tate, two nom line, Eddie ma under ye shide, chon boaty shide, soon ye po shide. The king Yeshua to think gown in it, near and lampiani. Ame, Piosiam gaula, Yeshu blow gown, do not layara, lochone. Ame, but winching am a locho, mubala, pione zigamu. Yeshu sure, lanky, nago, besis layout. Yeshua babule. I get in your beam, no? Teacher toalu biola. Mapiobu, you live, yonare, yon yon now like bar. Yeshua babule, yon ye, do now lie. Chi ye, do now lie. You live. ထိပ်ပေးရပါလေသူနဲ့အတူတူရှင်ရအောင်သူနဲ့အတူတူသွားရအောင်အဲ့ဒီလမ်းမှာသူကိုယ်တိုင်ကိုယ်နဲ့အတူသွားမှာဖြစ်တယ်သူတို့ကမတရားရအောင်အာမင်ဖျောက်ကျေးဇူးတင်နေဒါလေးနဲ့အဆုံးသတ်ခြင်းနဲ့ဆာလံ30ခုနှစ်အငယ်23တုံးကောင်းသောသူဤခြေရာတို့ကိုထာဝရဖျားသည်ပဲ့ပြင်၍သူသွားရလမ်းကိုနှစ်သက် တော်မူ၏ကောင်းသောသူဤခြေရာဖျားပါလို့လေပဲ့ပြင်းနေငါသားနင်းလန်းဆောင်နေပြီနော်ဒီမှာတူတူလေးကြားတယ်ဖျားပဲ့ပြင်းနေငါသမီးနစ်ခြေလန်းနေချောနေပြီနော်ချစ်လို့ပဲ့ပြင်းတာအဲ့ဒါကိုနားထောင်လိုက်ရင်ဘယ်လိုလမ်းပေါ်ကိုရောက်သွားမလဲဖျားနစ်တက်တဲ့လမ်းပေါ်ကိုရောက်တယ်ဖျားကသူ့သားသမီးရဲ့လမ်းကိုအမြဲတမ်းပဲ့ပြင်းနေ
အမြဲတမ်းမမှန်ဘူးဆရာမလည်းအမြဲတမ်းမမှန်ဘူးဖျားသခင်ကိုတော့ပဲ့ပြင်တော့မနဲ့အဲ့လိုဆုတောင်းနေညပြန်ရင်အစ်စစ်စေးခန့်နေဝိညာဉ်တော်စစ်စေးပါဒီနေ့သွားခဲ့တဲ့လမ်းတွေမှန်ရဲ့လားကိုတော့ပဲ့ပြင်ပါဟာလေလုယာအဲ့လောက်ကောင်းတဲ့ဖျားကိုရှောက်ပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူစီပြန်လဲလားဟာလေလုယာမာနမကြီးနဲ့တင်းနစ်ချိုးပြီးဖျားเจ้ามาနစ်ချိုးပြီးနေနေပါစေဖျားရဲ့ပဲ့ပြင်ခ
long Piai and Nitta de Lamash, Nina to Ripsipasi. Ame, the Jamai little Kota Pachine. Gown no to each Yarugo, Tarabia, the Pepin, you, Tuaya Lango, Nitta Domu, E. Salanto Zakuni, again the Seto, Sama Piat King of Melishi, Guro, Jama Dware Lango, Guro Nitella. ဒီနေ့တွားခဲ့တဲ့ယူကျွတ်လမ်းကိုရောနှစ်သက်လားဒီနေ့တွားခဲ့တဲ့ Facebook လမ်းကိုရောနှစ်သက်လားဒီနေ့တွားခဲ့တဲ့ Internet လမ်းကိုရောနှစ်သက်လားလမ်းလို့ပြောလိုက်တော့အများကြီးပဲလေဟုတ်တယ်မလားဒီနေ့ဘယ်လမ်းကိုကိုရောနှစ်သက်လားတကယ်ပဲကိုထိလိုက်ရောက်တွားခဲ့တဲ့လမ်းကိုရောနှစ်သက်လားအားလုံးကိုရောနှစ်သက်တဲ့လမ်းပေါ်မှာတင်ရှိနေတာဖြစ်ပါစေလို့အာမင်ဆက်မလို့ဆက်ကဆုတောင်းမယ်ဘယ်လိုဆုတ
ကမဲတော်စီရောက်အောင်ခေါ်သွားတဲ့လမ်းဟာလုံခြုံသောလမ်းဖြစ်တော်ကြောင့်ယေရှုတင်တယ်ဒီနေ့ဒီမှာရှိတဲ့သူနဲ့နားထောင်နေတဲ့သူတွေလည်းယေရှုဆိုတဲ့လမ်းခီးတော်ကိုယွေးချယ်ထားတော်သူများဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုရောယေရှုတင်တယ်မယွေးချယ်ရသေးတဲ့သူတွေအတွက်ကျွန်တော်ဆုတောင်းပါတယ်ယေရှုဆိုတဲ့ကမဲတော်စီကိုရောက်နိုင်တဲ့လမ်းခီးကိုယွေးချယ်တော်သူများဖြစ်စေတော်မူပါထို့လမ်းဟာညီတဲ့ခြင်းလမ်း
ဖြစ်တယ်ဒီအတွက်ကိုရောကိုယေရှုတင်တယ်ကိုရောနောက်ကိုပဲလိုက်ပါမယ်ဘသူနောက်ကိုမှမလိုက်ဘူးဘယ်အတန်နောက်ကိုမှလည်းမလိုက်ဘူးကိုရောတည်တော်လမ်းကိုကျွန်မရှောက်ပါမယ်ကျွန်တော်တို့ရှောက်ပါမယ်ကိုရောပဲ့ပြင်တော်လမ်းဖြစ်တော်ကြောင့်ယေရှုတင်တယ်ချစ်တဲ့သားသမီးရဲ့လမ်းကိုကိုရောပဲ့ပြင်ပေးလို့ယေရှုတင်တယ်ပြီးတော့မှကိုရောနှစ်သက်တဲ့လမ်းထဲမှာကျွန်မတို့ကျင်လည်ပါမယ်ကျွန်မတို့ရဲ့အလမ်းဟာတလောက်လုံခြုံစိတ်ချရတဲ့လမ်းဖြစ်တဲ့အတွက်ယေရှုတော်ကိုချီးမွမ်းတဲ့အသက်တာများကိုစက္ကန့်အနံတဲ့အခါမှာယေရှုခရစ်တော်ရဲ့နာမ၌ဆုတောင်းလေအနံပါ၏အာမင်အာမင်ဖျားသခင်ကောင်းကြီးပေးပါစေဆရာမတို့